Kardom, kadokave aphan sitame. Pini nanglitum aphan nangpaklang ponji lake Singhason mate Inglongpo along an kedam a-vlog si nangpaklang pon ikpo. Lake aphi atum lo. Kelelo de yo. Lahenlo aphi atum lo. Kove arong ta yo ding soi sai an pen yo ding pikpik an. Lapu arni kevang ta langmepik an jo. Alir alon acham do jo. Lapu pen ke inglong votek voso hang jo an pen jo ekdom ning samdop kedo. Laso pirthe lo. Chu la thak ta hem lo ho. Nanglitum theklong ta hem lo ho. Lahenlo hem lo. Ingpuipik an. Simi la jo dak abang ke. Aphi atum hem lo langmepik an. Lapen ning samdop an pen an. So guys, kelelo de aphi atum hem. So finally guys, nanglelo dak si dolo. Do beta. Porjinu pen aphi chingki bomlo. O aphi. Son lo? Mesen lang. Mesen lang bo? Mesen lang. Nangkejui. Singhason an paleji. Singhason paleji bo aphi. Anchoi lo? Ta. Jo dak henlo. Guys, lapu ke, aphi lo. La-an lelo pulote hedi. Mane hormu an la-an si keklem unji pulo. Guys, non abang ke aphi atum pen kebar le jo. Chingki et chethan et pen non kedamthuji adim si kedamthu le jo, kadokave ta. Guys, vet aphi hem pen valo, lapen aphi along hirjume nangchohanglo. Lasi nanglitum kadokave aphan ta hirjume nangpidunlo aphi abang. Lasi laso a-vlogs abang nanglitum langji pulote hala Sonjit Ronghang Official along langdam iknon, neli description along link pipo. Non abang ke. Oh, jo guys. Langmepik laso pirthe pen jo kachet. Guys. Lapu langmepik ho. Lapu pensi kevang le jo. Non abang ke lapusi vangno thupo. Bisi bisi sitame inglong bibak ke nangpar-ik lo jo. Non inglong hini dolang pusi pu jo. Nangkejapon atum. Lasi paprek lo latum abang ke netum abang England lo chalo jo. Fok dak view point langmesen amat kelang pon ma. Nelitum non la inglong hini adim abang ke boha adim cholang, hala min adim Inglongpo adim abang ke pale dam un-edet tahai po, lasi penap dak prang si pale dampo, ning samjin pensi langdampo pusi ning mathalo. Lasi ningve abang ke ladak si paboha kokpo, non abang boha adim si pangno bomlo jo. Hadak keleji aphan non inglong hini dolang pusi pu, lasi dambomlo jo de, nanglangdun bom mo, hala dak ta nangpaklang pon ik thupo. Bang bong among pen Binhum Ronghang arong pulo jo, dak ke nangle inglong lo jo. Ladak Serdar Saring pusi pu jo, ne langteng non ne beton non ne ta nangpaklang pon ik po de jo. Jo. Dak jo. So guys, Ronghang arong kelele jo Binhum along. Lun rot ase ta sap sap arjulong bomlo. Ledam po de ho. Paklang pon bompo. Oh guys, non finally jo rong along nangle chelo jo, hem do ya do jo, hem kepui hari ta theklap jo, nanglitum theklong le tame helo chetchet jo sap sap. Sitame dak rong area le jo, lapu osomar atum ta bong atum ta do jo. Kejui ta ho. Oke, ho lapu an ta jo ho. Hem chelo jo, ho lapu an ta jo. Jo, lapu abang jo. Singhason kele. Dan dia tovar lo ta ho lapu lo jo. Jo, lapu ke bongso to chu jo. De ho. Ke lapu lo ta ho, kedam ho, lapu ke rong ho, hu lahai ke hem do, aja do jo, arni ta hetan lo jo. Lapu an nangle thu apor abang ke jo. Adim abang ke chethe abang phun aise ke do, domepikji. Ingsamdop an pen ho arni le nangtur sitame jo. Itum finally ladak rong along nangle-et pen jo. Lapu jo, pukhuri do, aja do, lapu hem along theklonglo jo. Non itum pusi arlu neng ta ho jo, bang hem atovar lo labang ke hedi. Si kedam kevang kacheleng atovar lo latha ho. Hem do laso angsong lo. Nangpaklang pon-ikpo, nang langdun non dei ho. Finally, nangli chelo. Oh. Ada aphrang si kevang-ik ma lo. Ya, bongso. Biscuit kecho dei. Nangli chelo ya. Dak Romon hem lo ma? Oh. Dak abang ke. Kedang long lo. Romon hem lo pusi pu la netum nangkejapon abangphu ahem-iklo tang lo dak abang ke ho. Alangli ke pu ladak colony lo si alangli abang do-ikver. Guys, dak si sang ya non abang ya. Lak ong lo. Non ghonta isi bak sang lang pu dak ho. Baba rong langmepik jo. Ingdai hum ma jo. Oh. Athe dovek. Jo. Oh, lahai ke athe lo ke ho. Jo. Chepatu lama langmepik ingdai o jo. Iri pen ta lapu ta phorok ya lo jo. Amatsi langme re ya. Ati bin ta do. Athe chepatu la ya lake. Non chulikji pulo jo. Chulikji pulo. Non chulik da phala Romon. Kevan. Kilik ahormu enam la. Kecho pon ke. Dak hem lok si 25 an dot ha. 25. Ye non itum Singhason dam ke la pulo. Pulo dei. Ase ne, non tovar ke lalo ya. Non apor abang ke kan 9:45 along si dopo ha. Non 8 bela. 8 bela dei. Itum dak 9:45 along barpo. Oh. Anke mane 1 hours dak sangpo ha. Sangpo anke dak pen barpe bai tong dak exactly 3 o'clock kalite 2 o'clock mane pale damvek nangpo alam lo. Hala dak pale dampo bohapo, mo late, mo kan apor dam le ini he, chinine da ta.